हाय हाय फ्रेंड्स जतन फोरोंखाहाम जों दिनै क्लास खालायनाय BA 3rd सेमिस्टार Kokborokनि Tanghalok एबा केस नति जों पहिला सायमान लायनाय Tanghalok तामनो हिन Kokborok मुं ओंखा नाउन ते मुं सोलाय मुं ओंखा नाउन मुं सोलाय ओंखा pronoun kok thaibai khlai ओंखा हंगे चिनि verb kok thai halok boja kanke जों ताबुक जों kok thai safuro जों verb subject ama hairok tongnai no haida object subject verb ama hairok tongnai no kok sangangke chini obo tongnai no tongnai rom ditabuk ram maichao botam cha maichao sabu maicha ngake ram maichao obono kok thai ngke Tanghalok ngake halok bojak ngke Kokborok ko mung te mung selai kok thai bai khlai kok thai halok bojak khe abono no huno Tanghalok ibangke case clear friends faidi tabuk जों Tanghalok ni dal roknoti saiman lainai Tanghalok ngangke Kokborok tabuk sikjara dal chuku tongo dal chuku ngangke 9 ta tongo Kokborok tabuk sikjara Tanghalok dal chuku tongo faidi जों a dal chuku ni mung rokno nailainai Hinke friends awangkha Tanghalok ni dal rok norok nugui mankhana norok o diagram no download khaina di ang ani description box o ang link deui rini friends norok awno download khai poriwi mano 1 mark bo phai mano eba ke MCQ bo phai mano MCQ phai mano bahai ke phai mannai taborom di Tanghalok dal busuk tong Tanghalok dal busuk tong nai question faigangke जों seimano Tanghalok dal chuku tongo tabuk sikjara hai da friends ge bini dal lok nai di ang thaija ke sanai tangphang Tanghalok number 2 angkha tangjaknai Tanghalok number 3 tangyakchu Tanghalok number 4 tangmuk Tanghalok number 5 angkha tangmanui Tanghalok number 6 angkha tangnikuma Tanghalok number 7 angkha tangbakcha Tanghalok tanglam Tanghalok te last angkha 9 number genitive case awaki english bai no ongui tokho tabuk sukjara Kokborok bai swnamjak ekho ge friends tinir bage asukno next nor comment khaidi Tanghalok ni je dalchuku tongmani a dalchuku rokno जों full definition oi जों discuss khaina ngangke norok ni chuwa chunango norok jodi so discuss kahamke discuss khaidengke norok discuss khai ang class khainai norok jodi nangya hangke to nangya norok bujiwina di norok jodi so bujiya hangke comment khaidi je tekesa video sanondi Tanghalok rokni tui ge ang fully ang norokno bujainani chaitok nai friends ge tini baga asukno tei koni class o malai finai hambai